Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Game Power Warlock Compact klavyesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar sabah uyandım, saat 10. Kargom yeni geldi. Aldım hemen. Tabi bildiğiniz korona münasebetleri olduğu için birkaç saat en azından bekletme ihtiyacı duydum. Şimdi aldım arkadaşlar, sizlerle beraber açılımını yapacağız. İncelemesini yapacağız. Hadi isterseniz videoya geçelim. Şöyle açıyoruz. Bildiğiniz gibi bu klavye şöyle göstermek gerekirse numpad'i olmayan bayağı küçük bir klavye. Zaten boyutunu sizde eski klavyemle karşılaştırarak göstereceğim, anlayacaksınız. İçinden şöyle süngerlere sarılı bir şekilde direkt klavyemiz çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunu hemen bir köşeye koyalım. Sonra içinden bir adet Game Power, ne yazıyor burada? Only for Gamers. Büyük ihtimal bu teşekkür kağıdı gibi bir şey olsa gerek. Ve kullanım kılavuzu var. İçinden başka bizim ihtiyacımız olan hiçbir şey çıkmıyor. Klavyeyi göstermek gerekirse şöyle geri alalım. Gördüğünüz gibi boyu bayağı bir kısa. Hadi isterseniz bunu içinden çıkaralım. Evet arkadaşlar, çıkardım. Gördüğünüz gibi klavye bu şekilde. Klavye oldukça küçük. Benim istediğim de buydu. İsterseniz hemen bir ses deneyimini sizlerle beraber yapalım. Gördüğünüz gibi sesler bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi klavye Red Switch ve en büyük özelliği klavyenin küçük olması. İsterseniz hemen eski klavyemizin yerine bunu takalım. Evet arkadaşlar, eski klavyem de Rampage QBR R9'du. Bunu yaklaşık 5 yıldır falan kullanıyorum ve artık bunu emekliye kaldırma zamanı gelmişti. Evet arkadaşlar, klavyenin bağlantısını kurdum. Gördüğünüz gibi ışıklar da hemen yandı. Bu şekilde arkadaşlar klavye. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz ışık fonksiyonlarını göstereyim size. FN'ye basarak INS, Home, Up, Delete, End ve Page Up ve Page Down. Bu tuşları kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse. Bu şekilde bu da. F3'te nefes alma modu bu. Kendi kendine yanıp sönüyor. F5'te kapatıyor. F6'da rastgele bir şekilde ışıklar yanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben F1'i geri alacağım. Normal ışık modunda kalmasını istiyorum ben. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Game Power Warlock Compact klavyesinin açılımını yaptık. Şu an ilk izlenimlerime bakarsak klavye çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çok fazla renk seçeneğiyle ben haşır neşir değildim, yani çok önemli değildi benim için. Bu konuda klavyenin küçük olması artı olarak mekanik klavye olup fiyatının çok düşük olması beni çeken şeydi. Ve bu iki şey de şu anda klavyede çok güzel duruyor. Red Switch dediğim gibi arkadaşlar klavye. Zaten videonun içinde de sesini size duyurdum. Hiç rahatsız eden bir sesi yok. Artı olarak klavyenin dediğim gibi şuradaki numpad'in olmaması benim için çok büyük bir avantaj. Çünkü bunlara hani turnuva tipi klavye deniyor arkadaşlar. Ve çoğu hani FPS oyununda ihtiyacımız olmuyor numpad'e. O yüzden böyle olması çok daha iyi. İleriki günlerde klavye hakkında düşüncelerimi video içlerinde söylerim zaten. Klavye alınır mı alınmaz mı birazcık deneyimledikten sonra sizlere bunu aktarırım. İleriki videolardaki klavye hakkında düşüncelerimi, nasıl klavye kullanışlı mı alınır mı gibi şeyleri bilmek istiyorsanız kanalıma abone olup
Videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.